Salom, salam mejuah-juah man banta kerina, senina turang, runggun GBKP Deli Tua, ras ikataken kami mbue bujur man kam kerina, senina turang i bas runggun i ja pe kam tading. Ikataken kami mbue bujur i bas kam enggo ngikuti acara PJJ live streaming sebagai tuan rumah e mekap sektor 7 i bas runggun GBKP Deli Tua. Berngi enda kita ngelakoken kerna PJJ-nta si buat i bas tema e mekap Gegeh Tuhan negu-negu bangsaku, si nibuat i bas Keluaren 15 ayat 11 ras 13. Ope denga acara enda sibuka, rende lebe kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 372 ayat 1 ras 3, ibabai pemusik ras song leaderta. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Mari ras-ras kita ertoto, si pebulat ukurta, kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami mbue bujur man baNdu Tuhan, sebab i bas wari berngi enda kami lit i bas sehat ras mejuah-juah. Ate kami berngi enda ngorati kerna kataNdu, o Tuhan, rehlah Kam Tuhan i tengah-tengah kami, gelah kataNdu si niorati kami berngi enda banci jadi penampat i bas kegeluhen kami. Kam si pasu-pasu PJJ live streaming kami enda i bas awal seh kedungenna. Isehken kami i bas tanNdu saja, o Tuhan, erkelang-kelangken Tuhan kami, Yesus Kristus, ikataken kami mbue bujur man baNdu. Amin. Gundari sibuka ka kitab Alkitabta si nibuat i bas Keluaren 15 ayat 11 ras seh 13. Kitab Alkitabta i bas Keluaren 15 ayat 11 seh 13. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelendoni enda. Erkiteken setia Kam man janjiNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu. Alu gegehNdu itegu-tegu Kam ia ku tanehNdu si badia. Sibarem bujur. Ope denga sisehken man pembimbingta, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 307 ayat 1 seh 3, ibabai pemusik ras song leaderta. Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Ku mbal-mbal merata aku. untukku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si maler, ibahanndu ateku enggo malem. E maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, toto kita. Tuhan yang baik, Tuhan yang bertakhta di kerajaan surga, yang kami puji, kami muliakan, dan kami muliakan dalam kehidupan kami. Malam ini Tuhan, kami anak-anak-Mu ngatakan bujur, sebab enggo aloken kami kesehatan bage pe gegeh si mbaru si reh i bas Kam nari. Tuhan, kentisik nari ate kami erbahan PA PJJ terkhusus i bas sektor 7 nari. Erpengarapen kami Tuhan, gelah Kam tetap si nemani kami, Kam si engkawali kami. Pasu-pasuNdu kata si ipeseh serayanNdu, gelah tuhu-tuhu kata si nipeseh kami i bas paksa enda rehna i bas Kam nari. Enda me pengarapen kami Tuhan, endesken kami pertoton enda arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Ya, jadi man kita kerina perpulungen Tuhan, salom lebe man banta kerina. Berngi enda ogenta i bas Keluaren 15 ayat 11 seh 13. Janah i bas berngi enda tema bimbingenta e me HUT Republik Indonesia si pe-75-ken. Adi ngerana kita kerna sejarah i bas negarata Indonesia enda, kita bangga. Engkai maka bangga? Sebab perjuangen e sidatken arah perjuangen pahlawan-pahlawanta. Lang lit kang piga-piga negara si kemerdekaanna memang labo datna arah perjuangenna. Labo datna arah usahana, tapi ibereken bangsa si deban, bangsa si njajah bas negara e makana lit kemerdekaan i bas ia. Adi ngerana kita kerna kemerdekaan bas Republik Indonesia, lit si rusur si begi kata-kata, merdeka atau mati. Kata-kata enda memotivasi bangsa, pahlawan, i bas ia berjuang melawan penjajah. Jadi, adi penjajah enda biasana adi ia ndatken sada wilayah, ntah pe sada negara, biasana enggo iperhitungkenna kerina. kekuatan. Kai si lit i bas negara e? Kai si lit i bas wilayah e? Siakuken makana i bas paksa si e, kekuatan, peralatan-peralatan perang i bas kita labo lit. Hanya bermodalkan bambu runcing. Hanya bermodalkan parang mungkin. Sementara lawanta erperang e mempergunakan senjata yang lengkap. Senjata otomatis, sekali pecek ia, banci piga-piga peluru itembakken. Sementara kita hanya menggunakan bambu runcing. Perdalanen kerna perjuangan bangsa Indonesia guna ndatken kemerdekaan e, tuhu-tuhu perjuangan si mengorbanken harta benda ras nyawa. Adi i bas bimbingenta ndai katakenna makana, kepeken ope lenga kita merdeka 75 tahun, si genduari si lanai dekahsa bo si peringati, enggo kepeken 350 tahun, tambah 3 tahun setengah kita ijajah, kita tertaban i bas bangsa si deban, cukup lama sekali. Adi rikutken generasi genduari 70, ya, kuakap piga-piga generasi kita enggo tersiksa, tertaban kita i bas bangsa si deban. Enda la terlepas i bas semangat pejuang-pejuang ntah pe leluhur i bas bangsa Indonesia guna ndatken kemerdekaan. Janah tek kita makana perjuangan si cukup berat enda mekuah ate Tuhan. Berekenna kemerdekaan bas bangsa enda guna ndatken sada kebebasen, lanai tertaban. Enda me si terjadi i bas Keluaren 15, 11 ayat 15. Adi kembali mundur kita i bas Kejadian, i ja i bas Nabi Yusuf, seorang anak yang tidak diperhitungkan, yang kira-kira tidak sanggup. Proses perdalanen i bas ia ngenanami kiniseran cukup berat. Seorang anak yang rencana akan dibunuh oleh senina-seninana dan akhirnya dijual, diperjualbelikan seorang budak dan dibawa ke tanah Mesir. Proses untuk ia maba bangsana, maba senina bapana ku tanah Mesir butuh proses yang panjang. Butuh proses yang panjang. Dibata je ngenca andalenna, lang gegehna labo lit. Labo ia seorang yang kuat. Labo ia yang punya kekuatan supranatural. Labo ka ia seorang superhero. Hanya seorang budak. Tapi sanggup maba bangsa Israel ku tanah Mesir. Cukup luar biasa. Bahkan berkuasa berpuluh-puluh tahun di tanah Mesir. Cukup luar biasa. Adi sibandingken jaman genduari, kuakap labo lit sekalak, ntah pe si jadi pemimpin i bas negara si deban. Negara yang besar. Pada waktu si e Mesir e negara yang besar. Lit nge kita sekalak bangsa Indonesia jadi pemimpin i bas negara yang besar, labo lit. Tapi bangsa pilihan Tuhan yang tidak diperhitungkan bisa menjadi bangsa yang besar di negeri orang. Adi rikutken ndai Pengeluaren, i bas Pengeluaren 15, 11 seh 13. Musa, orang yang juga tidak diperhitungkan, si tubuhna pe labo gua kin bagi tubuh sekalak jelma si genduari. Ihanyutken kang ia. Ia pe labo lit gegeh, labo lit kuasa, hanya mengandalkan Tuhan. Angkatna tanna bagenda, enggo kerina kalah musuh-musuhna. Luar biasa. Enda kerina labo lit gegeh, labo lit kuasa Musa guna erperang. Sementara imbang-imbangna ndai cukup kuat. Sidah ka kuah Daud engkalahkan Goliat, orang yang besar sekali, raksasa. Bicara tekirkenna saja pe Daud ah ndai enggo mbulak. Begah kitikna Daud nge. Sementara imbangna ndai raksasa. Ai pe italuken Daud. Labo ka Daud enda kalak beluh erperang, labo ka seorang yang super, hanya mengandalkan Tuhan. Bage pe bangsa Indonesia. Tuhan, mekuah ate Tuhan, berekenna kemerdekaan i bas bangsa enda. Genduari, kai nge perjuangan? Perjuangan belum selesai sampai di sini, kawan, nina. Masih banyak kupeken perjuangan yang lebih berat. Narkoba, judi, merajalela, tempat-tempat prostitusi dan sereban-serebannya menjamur. Menjamur. Bahkan narkoba gundari paling gampang datkensa. Gampang sekali. Em gundari musuh. Em gundari kita gua makana enda la terjadi. Adi si enda ndai terjadi, lanai bo dengkah bangsa enda, negarata enda runtuh. Lanai enggo cedang kerina pe generasita. Lanai lit si bermoral. Gas-gasi. Ndai lit kejadian bas pajak. Pagi-pagi ndai, anak-anak main HP, anak remaja, putri, ia nimai-nimai nandena main-main HP. Lit ndai anak perana tanggung ka, jambretna HP ah ndai kiam ia. Pagi-pagi kapndu, jelma je kerina. E pe pang, em ipengaruhi narkoba ndai. Pang ia, jambretna. La ka dat adi dat ah ndai tah. Tah gua jadina bagelah. E pe lang, e pe pang ia njambret i bas pagi-pagi wari, jam-jam 9, jam 10. Enggo ndai nterem kalak ngayakisa la ka dat. Jadi enda me salah sada contoh-contoh generasita enggo ceda. Enggo terkontaminasi arah narkoba nari. Genduari perjuangenta lanai pake senjata. Lanai pake tombak. Perjuangenta gundari pake kasih. E ka si mberatna kal pake kasih. Gua kita ndalankensa perjuangan e pake kasih. Harus lit lebe bas dirita, kerna kinitekenta harus paguh. Langa adi labo lit gegehta, la kita ngandalken Tuhan, labo banci perjuangen, ntah pe sura-sura Tuhan si enggo lit i bas kita e, labo denga kita banci dalanken e. Inti bas kemerdekaan ndai, i bas si teluna, i bas si cakap kita ndai enda, e kerina berjuang sampai mati. Siidah Jusup berjuang sampai mati. Katakenna, "Mate kari aku, Dibata kap kari si naruhken kam, Dibata si engkelengi kam. Berkat kam jenda nari, ula ingani negeri enda," nina. "Dibata enggo pesikap inganndu." Em dahin Musa guna maba bangsa enda ndarat Mesir nari. Turang ningen, senina si ngelin Tuhan, gundari memang adi kita, kai si terjadi i bas bangsa enda, e me karena virus. Jadi enda me sada perjuangen ka man banta. Sicidahken bahwa kita orang Kristen yang patuh. Lang melala bas TV ah, bas Facebook, ras debanna. La pake masker ia, enggo kataken pake masker dingen la pakena. Cege singetken merawa-merawa ka ia. La kap ndai pe bangsa yang baik ndai. La kap ndai rakyat yang setia ndai. Adi ate-atena saja nggeluh, oh, peringati pemerintah pe, hindari tempat keramaian. Je ka siakap meriah. Harus pake masker ningen. La ka si pake masker ta. Endam contoh-contoh si banci si tanggulangi ia gelah bangsa enda terlepas. Pemerintah pe latih kal kapna guna ngajuk, guna mbabai rakyatna gelah ula kena Covid. Latih kal kapna. Piga gugus depan ah ndai mengorbankan nyawa. Palan si tangani nah ndai lo ka kade-kadena, kalak si deban ka. Ia ka mate, si tangani nah ndai la ka mate. Em contoh-contoh si perlu sipikirken. Adi kita memang bangsa yang baik, rakyat yang baik, kerina peraturan-peraturan bas negaranta enda harus ipatuhi. Em tandana merdeka. Jadi, kemerdekaan i bas kita, enggo nge kita merdeka, lit penungkunen mungkin. Apakah kita sudah merdeka? Secara negara, Indonesia enggo sah merdeka. PBB ngakui makana Indonesia negara yang sudah sah merdeka. Adi enggo kita merdeka, sidalanken kai peraturan-peraturan si lit i bas bangsa kita. Dari penungkunen ka, kita selaku kalak Kristen, apakah sudah merdeka? Kita dauh-dauh wari enggo merdeka. Adi enggo kita merdeka, kai nge sidalanken selaku kita kalak Kristen? Dalanken kai si ngena ate Tuhan. Kemerdekaan si nibereken Dibata bas kita, bas kita sekalak-sekalak e, banci lepas, banci nangtang. Lanai inganina kemerdekaan e i bas kita. Sebab silawan lalap kai si nisura-suraken Tuhan bas kita. Silawan terus. Dungna pasu-pasu Tuhan, dungna keselamaten Tuhan si lit i bas kita, lanai kita selamat. Jadi, mari man kita kerina perpulungen si kelengi Tuhan, si nilakoken kai si nisura-suraken Tuhan, gelah merdeka kita i bas doni, merdeka ka kita i bas surga. Adi merdeka i bas doni, langa bo aman e. Sebab tek kita makana kegeluhen e kari lit kegeluhen si mbaru nina. Perayakenta gundari kegeluhen si mbaru, adi kegeluhen doni, labo manayaken. Jadi, guna si enda, mari silakoken kai si ngena ate Tuhan, dasarna lebe harus kita erpengarapen man Tuhan. Kinitekenta harus paguh, gelah tuhu-tuhu kemerdekaan si lit i bas kita la nangtang. Endam si banci peseh kami, janah tek kita makana kemerdekaan i bas lanai bo ndekah si lakoken enda jadi dasar guna kita lebih maju, guna kita lebih semangat untuk mengisi kemerdekaan enda. Lalu bage, kita pe selaku orang-orang Kristen, selaku orang-orang yang taat pada Tuhan, mampu memberikan contoh yang baik. Kita labo jadi batu sandungen kari, tapi batu pijakan man kerina jelma si deban, gelah alu bage kita pe banci nyaman, aman, janah i bas e pe ermulia kata Tuhan. Endam si banci peseh kami, mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami Tuhan, i bas paksa berngi enda. Enggo begiken kami piga-piga kata si lit i bas pustakaNdu si badia Tuhan. Pasu-pasu kata enda, gelah arah kata enda pe banci kami jadi anak-anakNdu, janah arah enda pe banci ka ermulia gelarNdu. Endam pengarapen kami Tuhan, reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur ikataken kami man serayan kami si enggo nuriken kerna PJJ-nta berngi enda, gundari rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 201, ayat 1 seh 3, ibabai pemusik ras song leaderta. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si jadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Matawari, bulan, bintang, Kam nepa jadi terang. Doni enda demi sina, labo kai pe si kurang. Kerina si erkesah gia geluh i doni enda. Bagi si ngerana nina, Kam Tuhan si madasa. Gundari seh kita ku bas diskusi, diskusi tali dua, pemena lebe. Kuga penggejapenta kerna penegu-negu Tuhan nandangi perdalanen bangsa ras negaranta? Si peduaken, siksikilah i bas dirinta ras jabunta kai-kai saja si megati naban kita i bas jaman enda. Kai si bahan maka banci pulah. Man kam serayan kami enggo banci simpulkenndu. Bujur, ya, i bas diskusita berngi enda, katakenna makana, kuga penggejapenta kerna penegu-negu Tuhan nandangi perdalanen bangsa ras negarata. Erbe bujur ninta man Tuhan, ya. Amin gia paksa enda melala percobaan-percobaan si lit i bas negarata enda, seh maka seh genduari langa bo lit hal-hal yang genting, hal-hal yang cukup parah i bas negarata enda. Lang, melala kang genduari negara-negara si mengalami virus enda, lanai bo tehna man tumburen. Si deh bas TV pe, lit sada negara, mate pe enggo amparkenna bas darat ah. Lanai bo lit kekelengen ndai, lang bicara, tah nandena, tah bapana, tah anakna si mate ndai. Lanai ia ngasup guna ngkuburkenca pe. Kita lang. Kita bicara rumah sakit ndai nguburken umpamana, lo kita senang pe. Em contoh, em salah sada i bas negaranta enda, keleng denga siakap jelma ndai. Jadi, penugu-nugu Tuhan i bas bangsata, terkhusus bangsa Indonesia, cukup melin. Tek kita makana i bas paksa enda pe amin gia bagi kurang, bagi la ukur kal, tapi tek kita makana bangsanta enda tetap i bas naungan tangan Tuhan. Sidah maka perdalanen kerina i bas pemerintahan pe erdalan ia. Em tandana Tuhan keleng denga atena bangsa enda. Tuhan keleng denga atena pemimpinta. Lang lit kang sibegi pemimpin-pemimpin bas sada negara pe, ya, adi sakit kau bunuh saja nina. Enda lang. Bujur ninta man pemimpinta, presidenta. Iusahakenna kal gua makana kita sehat. Iusahakenna kal kita gua maka dat bantuan. Tapi luar biasa. Piga kapndu enggo dana sen si niberekenna man kita bangsa enda, la sitik, ratusan bahkan ribuan triliun. Jadi, berharap kita, ertoto kita man Tuhan. Gelah Tuhan tetap masu-masu pemimpinta, segelah pemimpin enda pe tuhu-tuhu bekerja dengan baik, tuhu-tuhu bekerja dengan rencana-rencana Tuhan. Labo rencana manusia ibabana, tapi rencana Tuhan. Janah iumputi kerna diskusita nomor 2, siksikilah i bas dirinta ras jabunta, kai-kai saja si megati naban kita i bas jaman enda. Ya, adi bas kita, terkhusus i bas jabu-jabu, melala si naban i bas kita. Si jadi tantangen i bas kita, e me kebutuhen doni. Adi piga-piga waktu si lewat, sibegi khotbah pendeta, setan e labo hanya jelma, labo berupa bentuk yang hidup. Judiah kupeken setan, berarti ka ia berubah jadi sentabi ranan umpamana narkoba. Berubah ia jadi narkoba, em setan ndai. Si bage-bage rusur si terjadi i bas kita, tertaban i bas kegeluhen i bas doni enda. Megati kita rusur hal-hal yang enak, hal-hal yang bisa menjadi hati kita terhibur, dungna situndalken Dibata. Dungna terjadi hal-hal yang tidak diinginkan Tuhan. Jadi mari kita berngi enda iajukna, makana kita orang tua memberikan contoh yang baik. Terlebih-lebih enda lanai bo dekahsa memperingati hari kemerdekaan. Biasana adi kami merenda kitik-kitik nari, adi ndeher-ndeher 17 bagenda, iajukna kami guna gotong royong. Salah sada kegiatan 17 Agustus. Janah bersih-bersihkan dalan bage. Em salah sada kegiatan-kegiatan. Adi gundari lanai bo lit. Adi 17 Agustus, mis kang serihken, "Besok 17 Agustus kita pergi, kita ke mana jalan-jalan?" Lang adi makna dari 17 Agustus e mbelin kap. Seh kal belinna, 17 Agustus dingen e. Adi sioge proklamasi ndai dibunyikan, digaungkan pada tanggal 17. Kita gundari lang. Bahkan bendera pe langa berkibar i lebe-lebe rumahta. Apakah kita sudah merdeka? Bage kin kita memperingati hari kemerdekaan? Jadi, sibereken contoh yang baik man anak-anakta. Jangan dulu jalan-jalan. Ini hari yang sakral buat bangsa Indonesia. Karena ini hari kemerdekaan. Jadi siusahaken sihindari ya tempat-tempat hiburan adi memperingati 17 Agustus. Siusahaken enda sitanamken ia nilai-nilai perjuangan man anak-anakta. Gelah iergaina perjuangan e. Kai ertina perjuangan e? Lang enggo sieteh nge, adi kita enggo nge sieteh gua nge merenda perjuangan bangsa Indonesia enda. Jadi, man kita orang tua, apai denga anak-anakta siingetken, makana adi banci, ya, nilai-nilai perjuangan e sihormati ya. Labo kalak umpamana ban upacara, kita dalan-dalan ka, la ka pas. Sihindari ya, dan adi banci, adi merenda pas lit piga-piga menit kita harus ngadi. Harus ngadi i bas lagu Gugur Pahlawan, tah kai kin judulna ndai. Ngadi ka lebe, la kita banci erdalan. Tunduk ka kita lebe. Em kita ngergaken kemerdekaan e. Lang adi gundari me, ya, biasa aja jah. Kita lo padah. Jadi, endam si banci bereken kami kerna diskusi, siusahaken gelah nilai-nilai kemerdekaan e tetap lit bas kita, terlebih-lebih bas anakta, gelah alu bage kemerdekaan e pe kari tetap ia kita merdeka. Gelah alu bage anak-anakta, kempunta pe kari nanamina kai kemerdekaan e, kai arti kemerdekaan e. Endam si banci pesan kami. Bujur. Ya, bujur sikataken man serayanta si enggo nimpulken i bas diskusita berngi enda, gundari enggo dung PJJ-nta berngi enda, sebagai tanda meriah ukurta, mari sipepulung persembahenta, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 289, ayat 1 seh 3. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si linggementa, malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Keleng ateNa kap nusur, lalap la ngataken bujur. Ingetlah pedahNa rusur, segedang umur, Dibata kap si linggementa, malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Mari, radu ras kita ertoto, ikutken kari doa syafaatta, toto kita. Bujur Tuhan, i bas enggo dungna PA PJJ kami enda. Pasu-pasu kata si begiken kami ndai, Tuhan. Janah mampuken kami guna kami ndalankenca. Gelah alu bage kemerdekaan si lanai bo ndekahsa iperingati kami, tuhu-tuhu jadi kemerdekaan si malem akap kami, tuhu-tuhu kemerdekaan si rehna i bas Kam nari. Enda me harapen kami, Tuhan. Toto kami kerna teman-teman kami si lenga sempat hadir ku ingan enda, Tuhan. I bas keberadaanna si guapana pe Kam si masu-masusa, Kam si mereken pasu-pasu, Tuhan, gelah kerinana i bas ia banci meriah katawari paksa pe erkiteken Kam tetap i bas ia. Janah i bas si sakit pe, Tuhan, ntah apai gia kami lit si bas si kurang sehat, la gia i bas sektor kami, Kam tetap si masu-masu ia, usaha-usaha si guna pesehat pe Kam si masu-masusa, gelah i bas ia pe banci malem akapna nggeluh, janah banci ka ermulia gelarNdu. Enda me harapen kami, Tuhan. Mbue sitikna sada wari enda ngataken bujur kami, janah sebagin si nialoken kami si rehna i bas Kam nari, enggo bereken kami, Tuhan. Enggo ipersembahken kami. Pasu-pasu persembahen enda, gelah persembahen enda tuhu-tuhu jadi persembahen si metunggung i adap-adapenNdu. Gelah alu bage, Tuhan, kami pe metunggung ka i adap-adapenNdu. Janah si tading i bas kami pe, Kam ka si masu-masusa. Gelah alu bage, Tuhan, tawari paksa pe banci nehken kami kai si tanggung jawab i bas kami guna kami ndalanken kai si nisura-surakenndu i bas kami anak-anakNdu. Enda me pengarapen kami, Tuhan, reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami, si enggo ngajar kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pibadia min, sehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu ras Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nilami kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Merdeka! Kami i bas keluarga besar PJJ Sektor 7 ngataken bujur man kam kerina si enggo ngikuti i bas PJJ live streaming i bas runggun GBKP Deli Tua. Ikataken kami mbue bujur mejuah-juah man banta kerina. Ope denga situtup, sibegikenca i bas pujian Mamre ras Anakta Permata i bas Sektor 7 dengan judul Yesus Mutiaraku. Erkata bedil i kota Medan, turang la megogo. Ngataken kami lawes ngelawan ari o turang. Tading i jenda si turang besan, turang la megogo. Rajin ku juma si nuat nakan ari o turang. O turang la megogo, kai nindu ari agi? Uga sibahan arita, ari-arita tetap ersada ari o turang. Bedil i Kota Medan turang la megogo. Ngataken kami lawes ngelawan ari o turang. Tading i jenda si turang besan turang la megogo. Rajin ku juma si nuat nakan ari o turang. O turang la megogo, kai nindu wari agi? Uga si bahan arita, ari-arita tetap ersada ari o turang. Ari-arita tetap ersada ari o turang.